តាមនាងខ្ញុំសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរពីមិត្តដែលនិយមតាមដានស្ដាប់ព្រមមានចំណេះដឹងផ្សេងៗតាមបណ្ដាសង្គមយូទូបទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមជូនព័ត៌មានថ្មីមួយក្រុមចំណងជើងថាក្រុមតែបញ្ចប់កិច្ចប្រជុំគណៈរដ្ឋមន្ត្រីភ្លាមលោកគុនគីមហោះទៅពីនិតការជន់លិចបាននៅក្រុងពោធិ៍សាត់ផ្លែតតែម្ដងបងប្អូនជាទីគោរពរាប់អានបាននៅពេលថ្មីៗនេះបាននៅក្នុងខេត្តបាទមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា បាទកំពុងតែទទួលរងនៅឥទ្ធិពលបាទព្យុះហើយព្យុះនេះក៏បង្កើតឲ្យមានចំនួនបាទទឹកភ្លៀងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាចំនួនទឹកភ្លៀងនេះលោកអភិបាលបាទខេត្តក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំខេត្តបាទព្រមទាំងអាយ៉ដំបាទរដ្ឋមន្ត្រីបានចុះទៅពិនិត្យភ្លាមៗពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហានេះដើម្បីជួយដោះស្រាយបាទដូច្នោះកុំឲ្យប្រិយមិត្តរបស់យើងរងចាំយូរសូមមេត្តាជួយ Subscribe ក្នុងនាមជាកម្លាំងជួរមុខលើសមរភូមិក្រមហន្ត្រៃលោកទេសរដ្ឋមន្ត្រីគុនគីមតែងតែតម្កល់ការសង្គ្រោះពលរដ្ឋបាទពីក្រមហន្ត្រៃនានាជារឿងសំខាន់បំផុតនៅក្នុងថ្ងៃទី9ខែតុលាឆ្នាំ2020នេះបន្ទាប់ពីបញ្ចប់កិច្ចប្រជុំគណៈរដ្ឋមន្ត្រីភ្លាមលោកទេសរដ្ឋមន្ត្រីគុនគីមអនុប្រធានទីមួយគណៈកម្មាធិការជាតិគ្រប់គ្រងក្រមហន្ត្រៃបានធ្វើដំណើរតាមឧទ្ធម្ភាគចៈបាទហោះទៅកាន់ខេត្តពោធិ៍សាត់ដើម្បីព
pleang dai kompong tae chon leing neu krong yang thun thngo no attapol bi ba attapol ba sampiet tiem dai kompong tae krob dandop neu knong prateh kampuchea ba kompong tae nom oy mien kruoh chumnon tak pleang vie prohat thun thngo ba neu tam banda khaet phiep pi yom ba nei prateh tak The hotel at Pichu Pnum Gravang. Ban norm the John Lake Tun Tun no Knung the Man. Bandas Rock Mojum Noon Nung Krong Pursat. Ban no Lung Yating IT from Bon Catalachan and Pipon Mapaini. Lok Tess Rom and Trey Kun Kim Om Nam Na Doy Long. Ban Moutonen. Ban Api Bar Cat Pursat. Nung Montrey Pierpon Chichran Rukian. Da Kompong Tet Duck Norm Kum Lang Pinan. Ban Kai Chun Lake No Knung Krong Pursat. Ban prab saporamien, bata, tamka, rika, umpitak jumnon kat posat, ai nung, bakan lahmong tam tien, some rap job ni, ban nung tice ai, ka chun lick ni, nung nom oi, mean ka lick, long kantai, baklang, look this rum and tray, look man, ban time, I dung tape, villini, kum lang jum raw, then kum lang pro cheer, ba product of wood, nung si will, nung kat, ban kum pong tie, Strat like near, but were brought the bad carry of chunk side top tuck, bappy, but stung cat posat, bench cheer catch on lane, but can't the clang the canon cat posat one time teat, lurpy knee, but rook long, got man nine warm eye and yato, rook tea two means of what the pip done by trim chum leaf for one, no pair that mint tuck chun lick clang, no page of nippon die. But time, reject look this rum and trim and trim tie cat posat no day, but no canon. Will Wang, Bandy Cat Pursat, Nung the Bon, Bamboy Chum Nun Tiet, Nakanong Cat Bat the Bong, Bunty Minchay, Udom Minchay, Nung Prevy here, Commian Cat Chun Lick Pong Dai. Look this rum and tray, look man, or Dung one time tat, the Bay Bun Cheer Crum on dry. The Bong Pong Prejipo Run, Bakong Kum Lang, Crup, Ba, Kong Jut the Pull, Ban Nung Montrey Rich Cassie Will, No Time the Bon, Rong Crew Chun Lick, Ban. Chang brought the bad car, prom knee, jumlia, prajiporot, one time pilonit the tear propon. But out of Nankrum Huntrai, Muipon Piroi, Bakas of Bond of Bakana Kamatika, Chikrukrum Krum Huntrai, Banchun of Nank the can prajiporot, one top and tom, down by trim, Bakloon top told Jimun and Kruth Tachumnun. Batam look this Roman Traikun Kim, Mokton and Penny, Bakanakamatika, Chit Krup Krum Krum and Dry, Monton, I read them lie. Batom home palpa port, Tachumnuni, no light day. Badochino for a mini mint for nung. Now make the two band of poor mint to my time till soon, subscribe and like.